Ñañaykuna, turiykuna, kunanmi riqsisunchik kay Inka Qullpa llankayninta kay Aykas llaqtapi. Ichaqa sumaqmi kara kay musuq llaqtapi llankay riki. Pa warmakunatan yachachikurqaniku kay antara takiyta. Paykuna karqaku yaqa 40 warmakuna yachakurqaku kay antaracha pukuyta, chaynallataq mama pachanchik yupaychayta, runa masintinkuna allin imapas ruwayta. Chaymi ñuqayku kusisqa kaniku tayta Régulo yacha yanapakuyninwanmi riki kunan wataqa aswanta sapincharqaniku kay yachaykunata kay musuq yachaypi kay warmakunapaq riki. Hinallataqmi kay yuraq raqay warmakuna rirqaku yanapakuq warmakuna yachachiyta, paykuna riki ña 5 wataña yachachkanku kay antarata. Ichaqa warmakuna rirqaku sumaq paykunapas ayni ruwakuyta kay llaqtapi. Chaymi aswan allin warmakunapaq yachanankupaq imapas sumaq allin kutichikuyta, imaynam paykunata yachachirqaku, chayna hinallan paykunapas wakin warmakunata yachachinankupaq. Chaymi kay llaqtapi kuyayllapaq imapas sumaq ruwaykuna, sumaq llankaykuna lluqsirun kay antara yachachiypi, kay Municipalidad de Luricochapa yanapakuyninwan, chaynallataq kay Aykas llaqtapa kamachikuqkunapiwan, paykunapas sinchi kallpatan qukurqaku, sumaqta punkunkuta kichakurqaku, allin imapas sumaq llankaykuna lluqsinanpaq. Chaymi wiñachkan kay Luricocha llaqtapi kay imapas warmakunapaq llankanapaq, hinallataq llapa mamachinchik, papachinchikpa yachayninkunata, takinkunata, imapas riqsiyninkunata yachakunapaq. Chay llankanman ñuqayku llumpay kusisqa kachkaniku, sullpay, llumpayta yupaychaykichik, kuyaykichik, chaynayá llankarisun mama pachanchikrayku, ñuqanchikpa yachayninchikkunarayku.